Hai ripengrang, rimchaksotai ia video-ona, gimin ka·rongenga gita ian class 10-ni mathematics ong·taigen. Gimin ian exercise 2C-ni a·bachenggipa ong·engjokmo. 2B-ko matchotataha mijao, aro jerangkon 2B-niko anga ka·batachim, uarangkode na·simang an·tangtang ka·eboha. Aro ma·si telja ong·a ong·ode comment ka·bo, anga ka·e on·ataigenmo. Dade 2C-ko ka·angskana a·bachengainamo. Dade question ong·enga, divide PX by QX in each of the following and write the quotient and the remainder ine aganenga. Dade ia on·sogimino ia PX, iara PX aro iara ong·a QX mo. Dade ia PX-ko ia QX-chi divide ka·bona. Means de ia cubic polynomial-ko ia quadratic polynomial-chi divide ka·bona. Aro number 2-ra ong·a ino biquadratic polynomial-ko iano quadratic polynomial-chi divide ka·bona. Iako iachi divide ka·bona ne. Means de polynomial-ko polynomial gipinchi divide ka·bona. Uni ja·mano quotient aro remainder-ko am·bona. Dade quotient aro remainder-kode ma·sienga mo. Suppose maiko quotient remainder mangachim. Suppose 11-ko dade 2-chi divide ka·a ong·ade mo. 2 ba 4-rangchi. 4-chi divide ka·a ong·ade bata ong·gen? 4 chang 2, 8 ong·genba mo. Dade 11-niko 8-ko galata ong·ade bata ong·gen? 3 dongrikgen. Dade iakon quotient ine agana 2-ko. Sandim sualani ja·mano baita man·a? 2 mo, iakon quotient ine agana. Aro gitchakgipakon remainder ine agana. Remainder means de bangki. Dade quotient ming remainder-ko am·bona question aganenga. Dade iko je number-chin sualachim iko divisor ine agana mo. Divisor means de je number-chin suala. Aro je number-kon sualachim ikon dividend ine agana. Dividend. Ikode ma·siengen mo, indiba uiata sing·a. Dade question-o nienga quotient aro remainder-ko am·bona. Means de ia x cube minus 2x square plus 5x minus 3-ko x square minus 2-chi divide ka·ora quotient baita ong·genna aro remainder baita ong·genna iko am·bona. Dade divide ka·na mo, ia ka·machinga see donsoha. Skanggipa number-ko divide ka·anggen. Badiako badiachi divide ka·gen, iako iachi divide ka·gen mo. Dade x square minus 2-chi divide ka·genok, bako iako mo x cube minus 3x square plus 5x minus 3. Dade maidake divide ka·chim iko nirikboha dade. Ia x square donga mo ino. X square into something ong·a ong·ade ino x cube man·a nanggen. X square-chi je number-ko multiply ka·o ino x cube ong·na nanggen. Mai number-chi multiply ka·na gita nanggen. Ino side-o anga mesokatenga ne. Dade x square into x ong·a ong·ode x cube-ko man·genba mo. Je cholchiba na·a ino multiply ka·mena ino x cube-ko man·a nangenga. An·ching maichi multiply ka·na gita nanggen, x-chi mo. Unigimin x square into x ong·a ong·ode ino x cube-ko man·enga. Apsan daken ia x-ko ia minus 2-chiba multiply ka·tana nanggen. Minus 2 into x de. Minus 2 into x ong·a ong·ode bata ong·genok, minus 2x ong·genok. Dade ia minus 2x-ko bani tongtong segen? Ia 5x-ni tongtong, mana coefficient of x-ni tongtong. X square tongtong sena gita man·jawa. Minus 2x de ia 5x-ni tongtong ong·genok, minus 2x mo. Dade x cube minus x cube dongjajok, re·angjok, means de ia 0, ino de seba lap dongjajok mo, dongjajok. Dade minus 3x square-ko ra·onbabojok, minus 3x square. Dade 5x minus minus 2x ong·ode, iade plus 7x ong·genok. Maidake, nisanchinaba donga. Nibo, 5x minus. Ia 5x-oniko minus 2x-ko minus ka·atenga, minus 2x. Dade 5x minus into minus plus 2x. 5x plus 2x equals to 7x. Ikode ma·siengenba mo, 7x. Dade minus 3-koba ra·onbabojok, minus 3. Dade apsan daken x square-chi maiba number-ko multiply ka·o, ia minus 3x square-ko man·taina gita nanggen. X square into ino 3 ong·a ong·ode simply iano minus 3x square-ko man·genba mo, minus 3x square. Nibo, x square into minus 3 equals to minus 3x square. Apsan daken ia minus 2-ko minus 3-chi multiply ka·ba, minus 2 into minus 3 equals to plus 6. Plus 6-ko bani tongtong segen, ia constant-ni tongtong mo, iani tongtong sena man·jawa, plus 6. Dade chakangjajok ka·machibana, dade 7x-kode ra·onbabojok. Iade re·angjok, dongjajok mo. 3x square minus 3x square dongjajok iade. Dade 7x-ko ra·onbabojok, 7x. Dade minus 3 minus 6 ong·a ong·ode minus 9 ong·genok. Dade minus 3, uniko ia 6-ko minus ka·atenga mo, minus 6 equals to minus 9 ong·gen. Sign de minus, indiba number de plus mo. Ta·de 7x minus 9 ming, ta·de ia divisor ming compare ka·e niboha. Ta·de ini power de 2, ia de square, indiba ino x ni power de 1 san. Badia chonbata, unigimin ia chonbata ka·engeba mo. Jensalo ia subtract ka·ani ja·mano man·gipa power iana bate chonbata mo, divisor-na bate, indide ino stop ka·na nangaignok, divide ka·na gita man·jaha. Indide iakon remainder ine agano. Iakon mai ine agano? Remainder. Remainder. Aro quotient-ara bako agangen, quotient de iako agangen. Quotient. Unigimin quotient-ara baita ong·jok. Therefore, quotient equals to baita x minus 3. Aro remainder equals to baita 7x minus 9. Bas, ian ong·jok answer. Ta·de aro second number-ko ka·angna mo. Second number-ko anga ino paste ka·na. Second number-ko anga ino paste ka·jok mo. Ei, kamachina tangsa tangona ia mo. Ia mo. Iako kosakchi ra·dotna ne. Ia second number mo. Ta·de, apsan dake niko sualangtaigenok, iachi. Ta·si suala gitan sualagenkoba. Skanggipa iko se ra·chenggen x square plus 2x minus 3-ko maichi sualgenchim, iachi sualgen mo, x to the power 4 plus 2x cube minus 2x square minus 2x minus 1 chi sualgenok. Ta·de x square into mai ong·ode ino x to the power 4 ong·gen. X square into ino x square ong·ode ino x to the power 4-ko man·genok. Ta·de apsan daken ia 2x chi ia x square-ko multiply ka·ode 2x into x square ong·ode baita man·a, 2x cube ong·genok mo, plus 2x cube. Apsan daken minus 3 into x square ong·ode minus 3x square ong·genok. Ta·de matchotjok mo. Ta·de iaming iade angjok, 2x cube, 2x cube ia angjok. Ta·de minus 2x square minus minus 3x square ong·ode baita man·a. Iano ka·e nibo. Minus 2x square minus, ia minus 3x square mo. Ta·de baita man·a, minus 2x square minus into minus plus 3x square. Ta·de minus 2x square plus 3x square de baita man·a, x square man·a. Maina 3x square-niko ia 2x square-ko galata ong·ode ge·sa mangmang x square dongrikaigenokba mo, unigimin gipokchin dakatna mo, ino x square dongrikgenok minus 2x minus 1. Da·o man·kugen aro ia x square dongkuenga, iaba x square unigimin iako divide ka·angkuna gita man·kugen mo. Ta·de x square into something ong·ode ino x square ong·na gita nanggen. Ta·de x square plus 1 ong·ode, x square into 1 ong·ode ino x square-ko man·genba mo. Man·genba, ta·de 2x into 1 ong·ode baita man·a, 2x ong·gen. Ta·de plus into plus de plus ong·gen. Ta·de minus 3 into 1 de minus 3 ong·gen. Ta·de x square, x square angjok, dongjajok. Ta·de minus 2x minus, ia minus 2x-oniko ia 2x-ko galata ong·ode minus 4x ong·gen. Ta·de ia minus 1-oniko ia minus 2-ko galata ong·ode baita, plus 2 ong·genok ne, plus 2. Maidake iko nirikbo, ia, iko yellow-chi ka·e mesokatna side-o, minus 2x-oniko ia minus 2x-ko galata ong·ode baita ong·gen, minus 4x ong·gen. Sign de minus indiba number plus ong·gen. Ta·de minus 1-oniko ia minus 3-ko galata ong·ode baita ong·genok, minus 1, minus into minus plus, ta·de 3-oniko 1 galata ong·ode baita ong·genok, 2 ong·genokba mo, ian dake ne. Ta·de nibo iano 4x, 4x de iano power 1 san·jok. Indiba iano divisor de square, iano power 2 unigimin ianon stop ka·na gita nangaigenok. Iano power 1, iade ong·aha, divisor de power 2. Unigimin inon stop ka·na gita nangaigenok. Unigimin iakode an·chingde remainder ine chanaigenok. Aro iako quotient ine chanaigenok mo. Ta·de ong·aijok. Therefore, quotient equals to baita, x square plus 1, aro remainder equals to minus 4x plus 2. Ian ong·aijok. An·chingchi ma·sirikenggenok, namen altuaia mo. Ian question number 1 de matchotaijok. Question number 2-ko next video-o ka·chikana mo. Ka·sine, ka·sine. Echaluk angke mala gita ka·sine ka·sine ka·e ka·emina syllabus-kode matchotaigen ne, anga je dakemangba. Gisep gisep ka·ataigen, 9-niko 10-niko, 9-niko 10-niko, 9-niko 10-niko. Aro NCERT-nikoba gisep gisepode ka·ataigen.